Lawah niki adalah tempat para leluhur-leluhur di seluruh Bali bancut malu bedlon, tangkilang di ajeng, makanya semua harus menghadap ke ajeng beliau niki ring Gua Lawah. Niki seluruh Bali nih. Baik, oke. Oke. Atengah sepotong nasi kumat. Dugas nganggurin pipi, ilo mapakaian seksi persis cara céléng maenci. Kedidian metika. Ngesing. Apa masalahnya itu? Suksma tepuk tangan untuk Sanggar Kentorang. Desa Pesanggrahan. Hebat. Oh, pembina. Suksma, Jero Mangku. Nggih. Nih, akhirnya boleh yang ada mangku laser, jangan dikasih adanya main laser ya. Ibu, ibu baju selem itu bukan anaknya harus mangku laser nih. Itu bukannya mangku laser, jangan dikasih ya. Nah, iki peringatan pada orang tua, jangan dibelikan anaknya laser. Karena data terakhir di Rumah Sakit Mata Bali Mandara, kebanyakan orang menderita gangguan penglihatan karena senteran laser. Jadi tolong. Dia juga dapat pesan dari Pak Dokter, kebetulan niki lihat pura di jangan niki, Direktur Rumah Sakit kénten ring Denpasar, ring Puri Raharja. Jadi harus dijaga kesehatan niki. Satu, kesehatan harus dijaga. Makanya niki anak-anak niki ke pura dia beli anggap pelalian. Tiang masai, tiang kurang saya gitu. Ajak anaknya ke pura, pusingnya ke pura, paksana. Nah, ya méméné mau kena ke pura, pangenah kebaya baru. Anaknya paksa, "Ayo ke pura." "Ndak, ndak, ndak," jadi ndak demen pelalian. "Ayo ke pura." "Ndak, ndak, ndak." "Ayo ke pura, nanti tak beliin mainan." Nyapa anaknya. Ke di pura beli aku pistol-pistolan. Laser lagi sing bang tuh. Pistol. Péstol, ini misi mimis taluh cekcek. Tuh, neked di pura, jangan ditembak temennya ya. Ya, nak cenik orin ya, ya. Tapi nak péstol tuh kutak-katik, kutak-katik sedang luung di paling negak, tembak. Uang keras. Onen. Ci ajak megaé, sing bisa megaé ci. Dan suba duda, bengkung juga. Niki kénten niki duda niki. Sira madué kénten nak istri ané ten payu-payu. Niki barang bekas tapi masih bagus niki. Onen. Eh, cici. Yang langsung bancut cang atman ci dini. Nah, langsung ketimpal. Ah, uling kepala cek panakné jimpit aja mémén. Jimpit tuh panak cang cekuk kita aja mémén. Cai bengkung murid kamu ini dikasih tahu jangan ditembak temannya. Uling apa? Adi ngeling panaknya kan. Tuh timpalnya tembak apa? Ini nembak gedé. Apa ngono péstol? Ini meliang mama. Nyai lengeh péstol beliang sih nembak panaké coba godoh beliang ngamah panaké. Nah, kadang-kadang iraga lengeh niki. Jujur makanya mangkin dia jujur. Suksma polih tangkil ring Kayangan Gua Lawah niki. Pak Rudana nelpon dia mulai ngabulan. Bin di Messenger alih bin. Ngap, ngap, ayah di Gua Lawah, ayah mudiang, Pak. Karya-karya. Karena Gua Lawah niki adalah tempat para leluhur-leluhur di seluruh Bali bancut malu bedelon, tangkilang di ajeng, makanya semua harus menghadap ke ajeng beliau niki ring Gua Lawah. Niki seluruh Bali nih. Makanya yén ada iraga tuh mangkin malu melajah mriki malu ketika bancut tuh mau mati pang sing kalih. Betawang tongosné. Nah, makanya gumi ini dulu ada gumi pesinggahan. Nah, kalau yang jujur hidup niki nak demen apa malih alit-alit busan ada tari maskot. Tari maskot yang Biasukir. Udah inget sih isi Biasukir sendiri itu. Apa lantangnya? Ah, ngeton kalaning pasir ukir. Oh, artinya melihat, hah? Wah, melihat, oh, gitu. Keindahan angeton kalaning pasir ukir, melihat bagaimana indahnya antara gunung dan laut. Wah. Makanya konsepnya adalah nyegara gunung. Kenapa sing gunung segara? Nah, ini yang dipetakon ya. Karena di Bali niki sebenarnya kenapa konsepnya adalah segara gunung, uling segara, baru ke gunung. Kenapa? Karena kita berbicara tentang perputaran air. Uli dija yéhé berasal, bukan dari gunung, tapi uling laut. Makanya ketika nak metek gunung adalah di atas permukaan air laut. Baru uli di pasih yéhé menék dadi gulem dari Segara Kertih. Menék ulung di gunung dadi Giri Kertih. Neked di alasé dadi Wana Kertih. Majaga di tengah alasé di danuné dadi Ranu Kertih. Majalan ke guminé dadi Buana Kertih. Neked di carik-carik dadi Suwi Kertih. Kembali kepada jati diri manusia menjadi Jatma Kertih. Inilah konsep perputaran air yang ada di Bali. Makanya iya di tengah-tengah. Makanya kenapa bondrén sedang ontong mas ada pesu simalu nak luh. Karena nak luh nika yéh. Harus nak luh baru pesu. Baru nyidang panaké muani. Udah né muani mula pesu. Luh dan nenek. Banyak muani, muani, ané luh pang pesu malu. Karena luh tu artinya yéh. Dalam bahasa Jawa kuno, luh tu artinya yéh. Makanya nak pesu beluh, pesu yéh. Tukad misi yéh madan paluh gitu. Makanya luh nika yéh. Makanya asal mau nak luh puas pasti mayéh. Yéh itu. Makanya luh uli di gunung, membah ke pasih, luh uli di pasih menaikkan pertemuan antara luh dengan luh, dadi luh-luhan, kesuwen-suwen, kebaos, loloan. Inilah konsep di Bali. Makanya ini luar biasa, generasi-generasi sanggar alit-alit luar biasa. Iki alit-alité oré cepok ngerti demen diané, dia ngomongan iki di pesingan. Aku nak makan laseng, jak langsung kan. Rumah jange belum laseng, jak senter matané. Bubit panak jange, panak jange panak, panak sampi. Yang lah panak lu. Ané pertama lekad hepatitis, méméné hepatitis. Terus sedang luwung, mikir melahirkan, pres, gitu. melahirkan, itu dokter, "Pak Sengap, ini istrinya hepatitis, nggak boleh menyusui ya. Jangan dikasih ASI anaknya, kasih susu saja." Pih, paling ke supermarket ngalih susu saja sing ada. Ané ada susu Delco, susu Panera, susu saja sing ada. Wah, gitu, nggak ada, Dok. Oyongan lah, sering oyongan. Kecek. Kejengat, kejengit dulu. Lo boleh jelas dengan merasa kan, ini songkok gitu kan. Ya, makanya, boxing mau, duduk, duduk, duduk. Jangan dikasih ASI. Nggak ada susu saja, Dok. Yang ada hanya susu gen sing ada, Sustagen mana, Dok. Nah, bebas. Susu sampi dan susu sampi, apa namanya? Uling satu hari minum susu sampi, kanti umur 3 tahun jadi cék sampi. Serius. Sambil main HP gini, gua makan deh. Gitu kan. Sing munyi-munyi. Iya, dan bidan, cerik-cerik bidan yang ngidep munyi, kenapa? Karena maan nasi mapakpak, pengaruh. Maan nasi mapakpak. Udah pas nak tua, sopir gitu. Enak deh. Negak, negak, negak. Negak dia tadi. Goyang deh, nah. Kenapa? Coba jani panak aja kau. Panak jani nomor 3 gitu. Aman, Pak. Lagu ini, nah. Film, Pak. Makanya pas nika ngebohang sajan, bukan hanya manusia, bukan hanya panak, cicing ngeboh. Coba aja nak Bali pidan, nunggu cicing, kan cara mangkin. Jani cicing né ngamah ati. Lo demen jani Pak Dé tongos sana. Lah cicing papat. Onyo ngamah ati dengan kilo per hari, ia ngamah pindang. Kalau muni, adi Pak Dé, cicingé bang pindang. Ah, as buluné nya. Nah, kalau ia lengar aja nih. Ia ngamah pindang. Makanya udah ngajak-ngajak pindang, berdua boleh lengar. Berasa ada hubungan tuh. Makanya pidan cicingé bangun. Sun mau makan terakhir, makanya di désa pidan cicing ngoyong sampai gini. Sun makan, sepahangnya sendiri, makan cicing, tambahannya cicing, makan cicing. Dan kok cicing Bali, mangkin terutama niki, ané demen ngumpul cicing, tetap lestarikan cicing Bali, anjing Bali, karena anjing Bali adalah anjing yang paling cerdas di seluruh dunia, harus dilestarikan. Dadi ngumpul cicing luar, tapi cicing luar itu sing nyidang nyaga raga, kenapa sing nyidang? Tegul, kerangkeng, kemudian nyaga raga, nyaga cicing. Dia bilang cicing nyaga raga, jadi raga nyaga cicing. Pidan cicing di sisi pules, raga di tengah, ini cicing di tengah, raga di sisi. Di cicing Bali sing bebas. Cicing Bali memberikan isyarat. Cicing Bali niki, mobil cicing kita maning buang sang ngongkong mang isyarat. Ya cicing Bali ngongkong, "Wih, wih." Ada tamu apa? "Wih, wih." Ya ada bos apa lain? "Wih." Ya ada nak ngirim cetik atau ngirim ke pasangan, sandikala cicing munyi. "Wih, wih, wih." Dia nak ngirim cetik, sandikala. Yén tengah peteng munyi keraung-keraung, berarti ada nak burung liak. Ih, nyerem-nyerem musik tu. Kamu kesian, cipek kesian. Sentok kan di sini. Udah jelek, duda, Bil. Coba pikir mondok bagus nih. Sing lagu renang. Tapi ini sekarang ibu-ibu ané nyak nganten ngajak niki bénjang okané, ciruné harus siap dadi mangku. Karena niki panaknya mangku, mangkunya ada nang ci almarhum. Mangku Warso ring Alas Purwo Banyuwangi, niki calon mangku, tapi barangnya bawa. Mau pangkat, mau sunat, terus mau getep. Amoné muncul lagi. Sambung berpipa. Tunas kuburan, mong di pasih. Wong lawahé caplok beli. Kemudian kedidian ngono. Wih, sekan kebus tuh. Nggih, ané mangkin. Aturan titiang. Nabuh. Ngamblang. Kondén, kondén, kondén. Aduh, jangan apa boleh jangan. Inggih, ring Sugong Sanggar Benturan, Désa Pesinggahan, Kabupaten Klungkung, juara 1 gong kebyar dewasa yang diselenggarakan di Purwokerto. Hadirin yang berbahagia, kita sambut penampilan. Inilah dia sebuah penampilan dari Gong Kebyar Dewasa Kabupaten Klungkung dengan menampilkan sekaa gong dari Sanggar Pesinggahan Bentara. Inilah dia, inilah dia, dan dialah ini. Ah, itu baru terima kasih, Ci. Bangsat, Ci. Udah, udah, gaplek, gaplek. Ya, jangan perlu kacau kayak gini. Stop, stop. Yén nu ngejepit di kamar mandi. Kamar mandi cenik, pintuné ke tengah, kloset atengah, iraga ngecelep, yén meju malu ada tutup itu. Nyén masang pintu to. Eh, kondén. Kondén. Atengah itu kontong masih kumat. Nah, kamu lah, kamu. Bin, bin. Hei, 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 hei. Duh, dua artis penabuh. Nyén artis? Gus Jodi. Awak, Ci. Jak, malih bos kita carane. Ring Pro Dago sing wénten iki. Malih bos, ring Kebon Mas, potong ampun nonore ateka, oke. Lah, tadi potong. Nanging menin WC niku. Pesu tiang kewah. Ci, bungut ci potong nak tengok. Ci bungut bayah malu. Bobo. Tapi luar biasa, akhirnya bin mangado raya ini di Pura Guwa Lawah, luar biasa. Tepuk tangan untuk kita semua. Hai. Ibu di sini. Ané ngoyong di sako, cara lo kembung. Ané nyak di sako, ngoyong di sako masih mangku. Jadi dia mangku udah darah, Ji. Eh, waduh. Hebat. Hebat. Klungkung, ini masih nawang gumi Klungkung. Iya, dia sih bengong ngomong Klungkung. Gumi yang membuat orang bisa jatuh cinta Klungkung. Apa? Tika. Gumi peristirahatan sebentar Klungkung. Apa? Pesinggahan. Gumi dadi anggon sambal Klungkung. Apa? Pangu. Gumi dadi anggon, oh, anu kéto. Kéto. Gumi sebagai minyak rambut Klungkung. Ijo. Gel, gel. Gel, gel. Oh, iya. Gumi bisa ulung langsung Klungkung. Apa? Klotok. Gumi impossible Klungkung. Apa? Tak mungkin. Eh, bahasa. Bahasa. Gumi ané hidup di tukad-tukadé. Apa? Nyalian. Gumi. Cie, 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 gumi. Cie, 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 sedut, sedut. Gumi tanpa pembatas Klungkung. Apa? Losan. Oh, gumi bisa ngongkong Klungkung. Apa? Anjingan. Gumi dadi anggon taring Klungkung. Apa? Tiengan. Oh. Gumi makesiab Klungkung. Apa? Ketan. Oh, maksud. Banjarangkan masih Klungkung. Gumi enak Klungkung. Apa? An, an. Gumi enak kok ya Allah. Gumi ini hidup alasan. Jangan, jangan dikasih ya. Tuh, bencana, bencana. Apa? Ini berarti, berarti ini. Makanya mani cang jumah sing ada nak ngomong laser jadi. Karena dagang laser tidak, cang. Oh, gitu? Tidak boleh jualan laser di pura. Apalagi untuk anak-anak cenik kan sing ngerti. Nah, nak medagang yang penting mandi pipis. Mana cenik sing ngerti, kok tahu aja nak cenik sing ngerti. Cina jom mata aja. Hah? Mata aja nak jom. Tapi beda aja semprot laser mata. Cang sing pedih semprot laser, kan? Hah? Diajak pura, dia kata cang sing pedih semprot laser. Masa sih? Hanya dengkek, dengkek. Kok ganti cing anak nagih kali tanaman. Udah sakit, mata nanti ngene, 16 asik, mulu ding, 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 ding. 16 luwung. Ben kena meninggal, nah, kena luwung. Tapi dia kena, meninggal 1 M, beli sing idang. Laser di sini kali sing karuan. Dini oleh mata dangin kok. Dijo. Petang pindang. Petang awan. Dah awal ke banci ngomong. Niki kan dia jadi petir nih. Dini sing ada tutur. Eh, ni nak dini nak wikan-wikan ni lagu nak menang-menang gini. Ada jadi blok-blok ni nak wikan-wikan dini. Rajin banci ngomong. Ni penabuh ni nyén kadén dia. Sanggar Gentoran, Desa Pesinggahan, Kabupaten Klungkung, juara 1 lomba ngulat plakat tingkat provinsi. Aku hubungan kapal yang ngulat plakat. Maka hebat ini, ini luar biasa, raga Manado Raya ini luar biasa. Tinggal ibu-ibu, jegég-jegég, coy. Geger ini jegég-jegég. Klungkung. Ini Klungkung bukan masalah Klungkung. Bahwa di sini adalah memang mengerti tentang prinsip seorang wanita. Karena di balik pria yang hebat terdapat wanita yang luar biasa. Tepuk tangan, Ibu baju kuning. Gua lawah ini adalah simbol daripada Ibu Pertiwi. Dia bisa. Simbol seorang wanita, gua itu pun simbol kerbau. Oh, gua itu kerbau. Tahu? Angkel ada awak ke banci. Oh, berarti yang gua gajah simbol garbo dan atung. Apa? Mun gua gajah, berarti gua garbo gajah kan mesti tamu lele. Oh. Awak. Oh, simbol pertiwi. Nah, ini juga. Iya, gede kan tuh. Nah, jegég-jegég ini. Iya, jegég-jegég karena ini nak sayang aja kurang kan. Sing reci lah kurang. Kurang ci renguang ci sing kadi blonot jeneng ni. Dini nak jegég-jegég karena apa renguang ci rapi ni. Eh, nduk ci. Apa nduk ci? Ada ci cereci. Inggih. Sana beda. Beda inggih. Jadi kurang ci milu apa sing? Sing. Wah. Kurang ci milu? Milu muspa sang kena jang di motor. Ih, tadi sengaja aja main. Dia aja main nasi milu ngigel. Di belakang mobil dia mau istirahat. Motor aja bagi saya. Saya. Itu saya apa, Ben? Yén cang ija-ija jalan-jalan ngajak kurenan. Sing reci kesenggol, banci pis kurenan. Mama, mau kelali, Mah. Iya, nah, mau andi mula kéto ya. Nah, sing demen ngijak-ngijak, bapak kurenan bis. Mama, né bapak mau ajak panak melali mau, tangan no sendiri. Kéto umum. Yén cang sing kéto. Iya. Yén cang ajak kurenan, ngijak-ngijak ajak kurenan, pasti gelut cang kurenan. Disenggol? Ya, disenggol di mall biasa. Di mall begelut? Di mall disenggol. Gelut. Romantis sih. Hah? Romantis. Sing. Sayang. Sing. Cinta. Sing. Mana di begelut? Itu lempang magenep beli. Ci mula timpal hantu. Bukan timpal hantu, cang sebenarnya. Saja ci demit ci mula. Bukan demit. Engkén. Kurenan cang malah. Engkén. Kadang-kadang makita pedih, kadang-kadang makita emosi, mana. Nah, engkén lah nih. Cerewet sih, nak lo, Ci. Nah, lo dong lo cerewet, nah, lo alami to. Sing, masalahnya kan ajak ke peken dulu sebengan. Engkén. Dulu sebengan ke peken, jadi kan ada nginep di pura. Hah? Sore pisan jam 6, makanya lama cang main jam 6 nginep di pura. Begitu, dulu sebengan ajak ke peken, beli canang, beli buah, begitu. Mau masalahnya apa? Dagang canang, nak ajak meyekan. Meyekan engkén. Coba aja canang bungkus tuh tidak sekali itu kan mudah. Bener? Tuh, tawah ini lagi jadi 5 tali. Ci pang nawang karakter nak lo, nak lo tuh memang harus maan matawah. Takon ibu-ibu mau, ngomongnya, paman matawah. Ya, nak lo kan sing maan matawah bisa mencret 3 hari. Oke. Biar maan 500 rupiah yang penting maan matawah, kayaknya dia, yes, gitu. Sing gitu masalah. Iya. Beli canang, bejemak canang nak kéné ngisi tolé-tolé kéné. Di kuda canang ini mau, tidak setali begisi ya. Beli canang tidak setali matawah, beli sandal api panas, kes. Api panas apa? Ini ci samas tuh. Api panas, api panas. Tuh, ji kuda canangé waktu. Aduh, ji, ji dasar mau ya. Nih, cenik-cenik kéné, bungané melayu-layu, kembang rampené betuh, ada bani 5 tali, canang ji dasar lagi 5 tali. Orang nak kurangé. Yén begisi canang naké, mana kamu ji 5 tali? Hei, nyai. Foto buyut naik. Lek atiné kurang nih. Nah, ini malah jadi demen. Wah, kurang sengap, nyén masih nawang di Bali sengap. Kurang sengap betawahan. Lek atiné. Canang ji dasa, daging ji 5 tali, kuda san dagang canang man bati. Lé, baru benar. Langsung kira kau ngerasa. Orang. Tidih kayaknya mau Bali beli canang semetawan, beli lalapan, kasir bungut tengah mana. Orang. Hei, bayar, gitu. Bayar kurang dia. Bayar. Nyai sontok nasi 5 tali lagi jadi bayar 10 tali. Bayar 15. Kudu bayar sih? 15. Canangnya sih kudu. Ji dasa. Tepuk tangan niki pada luar biasa. Ibu-ibu, ané ten madué rabi, nak ada gégé, ada dué rabi, yang kali rabi kéné alé. Ini baru luar biasa. Canang 10 tali bayar 15, dermawan. Demen cakap, salut cak. Jemak canangé bayar 15 gitu. Boleh gitu? Iki motor. Jemak diksi apa itu? Canang aja kudu. Ji dasa. Banyak banget harus sih. Masih. Bayar. 15. Kudu. 15. Masuk gitu. Mak bin sik. Sing 7,5 ya tadi teh. Daripada jadi 5 tali tuh. Sing ya kita belajar lah, bocil ngoreng di seru-seru banget sing dulu. Sing beli seru, beli canang. Betawa aja, kadang canang ini nak ulah di banyak wargi ini tuh wargi. Uling yang kudo nak pengantos sampura nih. Ibu-ibu, bapak, sami-sami, hampura di agak kadat, bu, yang bener lambat, bu, bener kecelakaan, bu, bu. Ao, ci takon ya patuh maro. Ih, tompel aja. Kari di jalan. Dia mau bener macet, bu, di Masjid. Macet total, kéweh aja liwat, bu, tiang mataken, Pak, kan ada liwat iki, Pak. Ten ngidang, Gus. Pak, yang liwat, Pak, yang ngayah, mangke di Pura Bulawan, ten ngidang, Gus, iki bener kecelakaan. Ngidang, Pak, buka, coba itu buung, dan itu, sing ngidang, Gus, niki kecelakaan, keluargane sekali teko, sekali ngakuin, deh, gitu. Kalau tinggal aja begitu, daripada didi aja koyo gitu, sing ngidang lewat main, ngelah aja ide. Nggih. Wah, minggir, dia keluargane, gitu. Langsung buka jalan, mencelok. Oh, Onyo, terima kasih. Apa Onyo, terima kasih, di Onyo bicar kedé. Ada kedé. Ada tabrakan cicing. Ané tabrakan cicing. Cing aku. Keluarga. Berarti kan ci keluarga cicing. Man, ci ngerti munyin jahat? Ngerti. Berarti ci cicing masih. Mun sebetulnya ngerti masih berarti. Oh, ci tabrakan cicing, kadang cing kan masalah lambat. Cing ya. Oh, dunia bapak. Pak Rudana pang 6 nelpon cang uling jam 7. Pada kenapa? Sing cang ada masalah di jalannya. Kenapa? Cang meyekan ya sopir ambulan. Apa ya? aja. Sing, jangan lampu merah, iraga harus taat. Bener, lampu merah berhenti. Jadi kan informasi dari Bapak Kapolda Bali, informasi dari Bapak Pangdam Selalu Udayana, bagaimana kita menjaga, satu, menjaga keamanan ketertiban, dua, menjaga kebersihan di lingkungan pura, apalagi jadi semetoné sadar-sadar, suud muspa, sampah-sampahé taruh di tempat sampah. Bener. Besik, iraga harus taat berlalu lintas. Mesti kayaknya masalahnya apa? Lampu merah tuh menurut ci nak ngoyong apa sih? Lampu merah berhenti. Oh, ngoyong. Bo ngoyong jadi lampu merah gitu. Mana gitu? Ada bo mobil ambulan, mobil ijazah tuh. Itu ada mobil ijazah. Ada ngaba nak mati tuh. Jenazah, ijazah. Kalau di belakang saya mau bunyi tuh. Cang minggir ini. Iya, bayar ambulan ngidung sirine, ci artiné orang minggir. Ujang minggir, ngaba mayat. Karena yang ngaba mayat tuh beban yang nyalip. Yang nyalip, nya hidup. Eh, lemu beler ibu, eh. Pelanjén masih lemu nah. Sip. Maksudnya yang nyalip tuh baik kali ke jumah. Bengal ke jumah tuh ujang lek di rumah sakit mati sih di rumah nak mati. Eh, karena yang mati di rumah sakit kan puan nih. Makanya jadi barang baik ke jumah, oh, ambulan. Udah puan mati sing telur nak mati. Cuma kayak gitu nih nah. Iraga hidup-hidup atau nak mati. Maksudnya ini kan? Iraga lampu merah kan ngoyong kan itu supir ambulan, Pak. Oh, minggir gitu aja. Hah? Nuhun supir ambulan, Pak, minggir. Saya bawa mayat ini, masalahnya apa? Kasih lewat. Terus kalau lewat bisa hidup kan? Mena, iraga harus taat. Taat kan? Lampu merah kan ngoyong. Bener? Dadi terobos, nyén dadi terobos. Nyén dadi terobos. Yé, ada ambulan mengantar orang sakit. Oh, yang ngaba mati? Nah, dadi itu apa yang ngebut, apa yang adeng, nak tetap mati. Oh, yang ngaba sakit tadi? Iya, yang ngebut, ya hidup, bisa raga mati. Yang kedua? Forerunner. Forerunner, ya kan? Biasanya kan di muka ini misi forerunner biasa. Oh, wing, wing, wing. Nah, itu pengawal arsip, pengawal pejabat, forerunner tuh. Tadi. Tadi. Ada ketiga? Yang ketiga adalah mobil pengawal arsip negara dan tugas negara, mobil tentara. Mobil bank. Mobil bank. Tadi. Tadi. Yang keempat? Pemadam kebakaran yang memadamkan api. Oh, berarti papat ya? Empat ya. Apa sih? Mobil forerunner. Ambulan apa jenazah? Jenazah. Ih, ambulan sakit. Sakit. Sudah ambulan. Ambulan. Pemadam kebakaran. Pemadam ambulan, pemadam kebakaran. Forerunner. Forerunner. Arsip negara, papat. Papat. Atau di besi. Apa? Nomor 5, ini paling dadi nerobos lampu merah. Apa? Truk remné blong. Maksudnya? Coba truk remné blong. Hidup lampu merah, blok, ngenjak rem, yo. Rem, sih. Dadi nerobos. Terus sing dadi nerobos tuh. Iya. Saliwat ada itu. Sing itu dadi. Ini kelemahan kucing ini. Ini cing udah mesu. Ini cing udah mesu. Iya. Kenapa cing nerobos lampu merah? Kenapa? Melemas tadi sing. Iya. Cing udah mesu. Cang, karena aja ngomong, ngomong udah bungut sih, Rai. Ah, karena cang robos itu. Robos pintu gitu, maksud cing udah mesu. Sing aduh, cang robos pintu. Udah, lek-lek di mesu. Sing ada yang lek-lek, mesu biasa. Eh, pelajar berani lemo nah. Ngigel di cing ngigel nih. Ini banyak di Jayapura. Dua lawak. Désa. Désa Klungkung. Désa Bulawa. Désa ni apa? Iya, sing nawa nah, lihat dikit. Ini mana? Pura-pura, anu, pura jagat. Pura jagat ini. Jagat yang lain, pura. Pura jagat. Pura jagat, Bulawa ini. Kaya jagat. Oh, kaya. Sing, oh, kaya jagat. Gula, gula, Pak. Désa. Désa. Oh, désa. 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 Kusamba. Eh, bocor. Kusamba ditu. Ini sing Kusamba lah. Désa. Gula, Pak. Sing, désa, désa. Iya, malam. Sing, désa. Cari désa. Ah, cuk. Désa apa sebenarnya? Pesinggahan. Désa Persimpangan. Pesinggahan. Pesinggahan. Kecamatan. Kusamba. Kecamatan. Kecamatan Tawang. Provinsi. Bali United. Oh, sing tawang. Lajeng badi lemo. Kéné mun dadi pragina, orang nawang étika, tau kan? Sing nawang étika. Itu mana? Nyanyi deh. Nah, étika. Étika, sopan santun. Suba icén busan. Ada nasi, nasi dong sopan lah. Sing sopan ngamah, sopan santun. Santuné suba ada di rumahku. Cing, cing. Loh, cing. Iya, cing. Cing, loh, cing. Lah, berarti kéné cing yang dékor dengan ini. Saja. Betapa indahnya dekorasi, betapa kreatifnya pemuda-pemuda yang ada ini di Pesinggahan. Luar biasa. Wow. Ngidang cing kedis merak kéné. Ah, ini sih kedis merak, ya. Apa? Kedis dekorasi, ya, kan? Kedis dekorasi yang berwujud merak, bojog. Sing misi bojog, merak, ya. Cing, orang aja bojog. Cing, cing, orang aja bojog. Cing, udah. Dia aja orang aja udah. Cing, orang aja bojog. Dia aja orang bojog. Dia aja orang bojog. Maksud cing, kan? Hanya sesama bojog yang ngerti bahasa lutung. Mbak, ada tepuk tangan, Bu. Nah, orang cing ngigel. Orang nah. Ngigel, eh. Nah, orang ngigel. Cing ngigel. Bo. Nah. Ngigel. Nah. Ngigel. Cing ngigel sih. Bo. Nah. Oh, nah ngigel. Nah, nah, nah. Bo. Bo. Nah, bo. Ngigel. Ci cerewet, kita dua ci cerewet, ci. Nah, nah. Nah. Ci kurang nah, di rumah ini. Sadar di cau. Oh. Ngigel, woi. Ngigel, ngigel. Coba. Oh, ya, bo. Cik, cik, nah, ini bo. Mana makan ayam ikan? Semeton, kenapa saking Banjar Pesinggahan. Alah, cik. Désa Pesinggahan Sanggar Gentorang. Apa? Gentorang. Ini Sanggar Gentorang. Sok, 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 oh, ya. Oke. Awak ya dan sanggar, sanggar ke pingin tuh Pasupati meresmikan Gentorang. Gentorang. Gentorang, gentorang yang diorak-orak. Gentorang. Enak juga ngigel. Apalan, eh, apalan. Apalan, nah, malu bikin miru, KKN ini sekenal, nah. Iya, oke, aku pendang sih. Ada Bang Sugih. Lempar berat, selem belek, Bib. Ada. Yang jangan di bangku kelanceng, ya, wah. Apa lagi? Aku bikin goyang lagi. Dengar saja wastafel. Ini apa sih? Misi kobra. Ada misi kobra? Rebuk. Cek. Terus misi kobra. Dah ada wastafel misi telepon. Apa? Kering. Buka jauh. Misi lipi gitu. Iya, misi itu. Di lengah. Nah, orang yang ngayah main tepat waktu, nah, pada pusat ada tari maskot. Tari maskot nih, nih, menari nih. Kalanganing Bang Bincang siapa tahu? Tari Pasir Ukir. Tari maskot Pasir Ukir. Apa? Yé, angeton karang. Nanang né bab anak né. Nanang né sender. Angeton. Angeton kalanganing pasir ukir. Menyaksikan keindahan laut, gunung dan laut. Luar biasa. Segala coba mulai kreatif, akhirnya ini desa mulai menggunakan maskot. Apa disebut maskot? Apa disebut maskot? Maskot adalah masyarakat kota. Awak. Yang sebenarnya adalah bunuh diri ya. Ditu ci manadi maskot dari masyarakat kota. Mas adalah masyarakat, kota adalah kota. Masyarakat kota yang ada di pesinggahan. Adi guru né. Ya awak-awak. Eh, maskot adalah dari kebesaran. Kenapa? Maskot adalah identitas. Apa? Simbol. Maskot apa? Singkatan apa? Do bisa maskot, mondok kan tak ini identitas. Sing singkatan yén siapa tekan masalah singkatan maskot masyarakat kota jangan takon cing ngerti singkatan-singkatan. Nah, singkatan apa? Yén kepala désa disingkat apa? Kades. Oh, bisa. Kepala dusun. Kadus. Kepala lingkungan. Kaling. Kepala dinas. Kadis. Kepala tukang. Kal. Jago kan berarti ya. Dan si menjerumus kencang banyak cang ngomong jorok. Sing cang. Eh, otak ci jorok di pulau nih. Eh, cang takon sekan. Iya, kok takon ci. Kepala désa. Kades. Kepala dusun. Kadus. Kepala lingkungan. Kaling. Kepala dinas. Kadis. Kepala tukang. Ke. Sing. Saya tidak mau terpancing. Ci, bro. Eh, ci, dah aja. Apa? Kepala désa. Kades. Kepala dusun. Kadus. Kepala lingkungan. Kaling. Kepala dinas. Kadis. Kepala tukang. Mandor. Ini. Kali. Apa? Apa ki sebenarnya otak ci? Eh, mahasiswa ci gedé kok. Eh, bahasa Jawa, kepala lingkungan. Kali. Kepala désa. Kades. Kepala ikan. Siapa namanya? Apa? Sup dan ini sup. Iya. Untungnya masih tawang lemah beler. Sup, sup, sup. Dija ciman kepala ikan. Sup. Apa itu sih? Sup kepala ikan. Ada kepala ikan sup. Sup, ada lagi. Nah, ngomongan atan-atan ya kawan. Nah, nah, belum. Jani tugas iragané dini. Menghibur. Menghibur. Nak bo ayah-ayah uli milah buin busan MC né. MC. Uling KKN Universitas Hindu Indonesia Denpasar. Oh. Jujur loh. Oh, sih kenapa ini mana apalah. KKN ini. Oh, ini. Iya, malah. Apa arti KKN? Kangguang Kuala Ngenah. Awak ci KKN kuliah kerja nyata. Oh ya kuliah, oh ya kerja orang ci. Kuliah kerja ya kuliah dan mengetahui bagaimana situasi di lapangan untuk bisa menerapkan ilmu dan juga menyerap ilmu. Ah, itu dari KKN. Jangan takut. Apa KKN? KKN itu, K itu artinya kepala. K, kakio gitu. Kakio dan N adalah apa? Ngesup. Nah, ngesup. Nah, KKN kuliah kerja nyata. Jadi, ini menghibur. Menghibur, Pak. Oh, ini Betara subuh siang. Dadi né nak dini balih-balih né. Di jaba dadi apa namanya, di wantilan untuk balih-balihan. Oh, dadi. Jadi untuk pesantian itu. Itu, oke. Sebentar. Pesantian, wali, itu. Oke, oke, kita menyanyi. Menyanyi. Apa? Menyanyi, menyanyi. Menyanyi gitu, naik. Menyanyi kita hari ini menyanyi. Menyanyi lagu apa? Menyanyi lagu Bali dengan sebuah lagu judulnya lagu Bali. Lagu né Margi. Hah? Mungkung penyanyi liu. I Margi. Margi. G, G, G. G. Margi apa? Hah? Eh, pojok gedé ke Margi. Uling makelo, sai tepukin beli. Muda jelék pesan kena dini. Dari mabadu sesari-sari, nanging otoné pragat kisi-kisi. Yén adi ngepul, aja kembali, adi ngurang tetu paling sesari. Cang sing tau demen, Cang. Cang ini gini, Ayo, bawa, bawa. Ke Banyuwangi. Cocok, cocok, ulang, ulang, cocok. Hadirin yang berbahagia, kita sambut penampilan. Inilah dia, saudaranya Bayu Asli, Bayu KW. Ci dadi Bayu KW apa dadi nak uli? Cang berpikir dia beli Bayu KW kok kuat tuh bergerak gitu. Cang mondok tuh melayang rasanya. Awalnya ringan, kenapa? Ci penyanyi depan dia. Ci Bayu kok kena. Yang cang salah satu tuh penyanyi yang beli Buleleng. Beli Buleleng ya? Bagus Juari. Oh, Gus Wiranto. Gus Wiranto. Gus Wiranto maksudnya. Badeng. Iya. Kecil. Bagus, Bagus Juari. Judulnya apa? Salib-salib, Bang. Salib-salib. Gede, salib-salib, kan? Ini, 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 ini. Nah, kita, Pak, tinggal jangan. Ini, ini, ini. Tenang, sini kita. Jangan stres. Oke. Di jodoh gede gitu. Apa, Bang? Gus Juari lagi nih. Judulnya apa? Salib-salib, Bang. Ini, ini, ini. Aman sih lagu udah. Oh. Iya. Iya, udah juga ini. Bagus Juari. Eh, Gus Jody. Judulnya apa? Eh, Salib di Pengkolan. Ada gini, beli gini, beli gini, di sini, sini. Di sini mah gendeng ada ada. Gendut ada ada ya. Sing yang melirik gendeng bener sekali bisa. Hei, naik, naik, bagi, bagi dua. Hei, dia, dia, dia. Bener, tepuk tangan untuk Sofi. Oh, mulai, Mas. Beliuhan intro ini malah nih. Itu dalam hati nih. Lale, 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 lelo, lelo. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh. Hai. Nah, tiga. Oksigen. Oksigen apa? Cukup lah, cukup. Once again. Kada ci asma, kada ci kaki bote. Iya, oksigen yang ngunci di kayu mas, nah. Kayu mas apa? Terus diperiksa. Puskesmas. Oh, iya. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, delapan. Iya. Ya, gaul sama bungut situ. Hitung dalam hati, ya. Tek, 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 mulai. Without melody only. Tak, tak, tak. Ayo, kalau dot bapak tuntun sih ini. Sekena, main. Yang bersing lakunan, jelek hidup, ya. Mas, sabar, sabar. Nanti, jangan takut sama mereka. Kamu tidak nih, Dek. Hah? Pak, Dek. Oh, jak, jak, bapak, apa ini? Kurang tahu sih ngomong. Oh, kenapa kena? Ah. Lah, perlu amah, Mi. Oh, ini nih, kita kok matur raya bersama. Mari kita tunjukkan kebersamaan dalam matur raya. Kamu menyanyikannya, kamu juga menyanyikannya, aku juga menyanyikannya. Menyanyikannya, apa maksudnya? Maksudnya apa? Mari kita tunjukkan kebersamaan kita matur raya kepada Ida Betara. Malam ini kita, mari kamu menyanyikannya, kamu juga menyanyikannya, dan aku menyanyikannya. Benar menyanyikannya apa? Ini, ini. Ya, kene, kene, bahasa Bali ya, Bro. Ah, gimana? Bahasa Bali ya, sih, bahasa Indonesia, bahasa Bali ya. Nah, yang kita Si minum gending, si masih gending, yang masih gending. Mari kita menyanyikannya. Karena ada menyanyikannya. Lagu judulnya apa? Oh, bisa, bisa, dong. Oh, dia marah, udah. Macam apa? Buat satu, buat satu. Oke. Ini buat dua, cang rap. 3000. Sang sotong bocah. Satuané Sira niki, sira. Sira, sira, sira. Nyén, nyén. Nyén tadi. Betara niki. Betara Dawang. Betara Dawang. Punapi, punapi. Sing punapi, punapi gelas tadi. Sopir ijo. Iya, nih. Ada. Jang sing ngerti kok liu aja modél kéné-kéné. Sing, lengah, lengah. Gending Bayu, Bayu Krisna, gending Bayu. Hah? Usah dong. Bayu Krisna. Bayu KW. Oh, Bayu KW, ari kencana lah lagu tu. Nanti, nanti, nanti. Kencang paling. Kedua. Hah? Apa sih tadi, Kak? Apa? Kedua, ini kedua. Dua. Mungkin ada apa, Ben? Duh. Munyi ku cenik benjok. Aduh, taruh lari loh. Taruh lari loh. Duh, coba balik, coba. Duh. Ci, ci sing bisa kalau ci ngorin. Nah, pas coba balik. Ci sing apa? Nah, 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 buat, buat. Duh. Yang kedua, yang kedua. Ibu! Ibu! Ibu udah pergi. Aji. Aji. Jang bisa-bisa mukul-mukul, jang hobi, kenapa deh? Ci teman saja, ci. Nah, ini begini. Memancing spiritual. Ci pas teman memancing spiritual, cang yang tinggi. Sensitif nih, Bos. Oh. Sensitif. Sensitif dong ngecek kehamilan. Aduh, aduh, praktisi dah, aduh. Nah, begini, begini. Yén ci gedé. Bait kedua, bait kedua. Ci, ci ngeleng. Eh, kamu jomblo. Eh, dasar miskin. Yuk, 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 yuk. Yo, magending soundcheck itu magelar. Layah itu bahasa Anggi, oh. Moto panitia mepok cicir picau. Uang tamas, ci nunas, nu masih ngorang layah. Jangan, jangan layah, jangan. Layah. Jadi, kéné jalané. Pang sing raga muani-muani ke magending. Jangan dulu. Lah, pinjam magending lagu dari Kencana. Oh, iya, iya, iya. Iya. Ada lagu lagi ada untuk pesinggahan. Iya, ada. Iya, ada. Nah, kalau dia, hah? Satu. Cek gaul cek bungut juga. Engkén. Tumbén tiang nepukin Engkén. Gigit diri, nah. Ada. Yang gigit kan emang ikis, jit ini benyerah jit ini. Instruksi. Engkén. Lo gigit, eh? Engkén. Aduh, biasanya. Tuh, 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 tuh. Ay, cuk, cingayung-ayung. Eh, awak lu kedidian tuh macam-macam. Ini ada lagi, gitu, tuh. Di ada nang cengeng. Iya, hadiah utama kulkas dua pintu. Nunas ring banget, ring semeton sareng sami. Malih bos nunas ngatur rencana tanding ring segara nggih. Niki penyu sampun kabeh mangkin. Masalah. Masalah iki. Maksudnya kita nih, ha? Iya. Cang ora nying masalah, nyi mana yang masalah? Udah, jangan masalah. Bos acung dari lalu. Maksudnya ini mobil jegeg-jegeg, nah, terus nah, acung nyi pas lebih acung. Maksudnya ngomong aja begini, no? Eh, yen ada mau nang penonton bedet lagi, raga dua orang perlu sini kene bersikap. Kene, kene. Bener orangnya sugro nggih, di tiang dua orang ngadeg, tidak ada di son, linggih hampura, mengerti, nggak? Mana aja kene ya? Lagi ini mesti mentimpuh, Ben. Maksudnya? Mau jujur. Eh, lu kayak tuangan tuh nak barang landong, keren lu saluk. Mau jujur? Eh, iya. Yén ngomong aja cang kedatang matone nah. Boleh, jadi timbale terus tiba menjujur. Perawatan ku nah, bungut merah. Nih, nih. Aja yén noleh jelema udah matang iki kan. Sareng sami, sehingga nggih, iki mau menjujur ke pinter. Aja cek tak lu aja langsung ke sini depannya. Jadi gedé, Ci. Seumur hidup dompet kena bontut bisi jeriji. Masih kene aja berjalan. Bener, aduh, boleh, boleh, lu. Ci, jek ngai-ngai, jek. Oh, Bang Walek timpal. Kenapa jadi, Ci? Tegaji apa? Apa? Entut begergaji. Entut begergaji. Om Swastiastu. Hormat ya. Om Namaste. Sugra jero gedé. Hah? Aku? Di jumah cang ada nih jelek, kini potongannya jero gedé ya. Tadi jero gedé. Jero rombongan gedé-gedé desa. Eh, oyong kesemangka kene kan. Sakit bohong jadi. Maksudnya kéngkén ya? Di bingkil dija nyambung batis. Nyambung batis. Sing luwung batis sing jero sok bekar modifikasi di pojok. Dija ngelas batis sing nyak kene. Perawatan kenapa? Terus? Kenapa, sayang? Nih, baru cocok. Kucit sih, bangkung sih. Kedengar. Kucit sih, bangkung sih, kéngkén kena aja nih. Jangan bersedih. Kenapa? Kamu disebut bangkung? Iya. Tak apa-apa. Terus kamu disebut kucit? Aku juga tak apa-apa. Kenapa ada kucit? Kenapa ada kucit? Karena ada bangkung. Kenapa ada bangkung? Karena lahir kucit. Kenapa ada kucit dan bangkung? Karena kau yang harus bertanggung jawab. Enggak, pilih kau. Eh, lemah-lemah aku tahu kau, kau tumben aja, nah. Jadi udah tuh paling gitu. Sing, yang kéto potongan jitnya begitu, kau teko langsung wik-wik. Kéngkén? Aja beli itu nak bareng-bareng gitu beli. Kéngkén dong? Tuh, tuh. Bungut ané rengah tuh. Mara nemu cang orang tuh misi jeriji. Misi jeriji. Ini nasi kan klosetnya. Apa? Orang apa tes modifikasi? Apa? Modifikasi. Batisnya sobifikasi udah. Apa? Batisnya sobifikasi udah. Modifikasi. Sobifikasi. Modifikasi. Bisa seorang modifikasi jangan. Kayak beli itu nak barang ya. Coba beli. Apa sih ngerti? Kan lo kan perlu disayang, perlu dihargai dan dihormati. Ah, ya. Jadi, lu siapa yang punya dia? Di sengaja dompet. Zaman ini tresna jago. Oh. Gendeng pakai gendeng. Siapa dekat ya? Oh. Ganyo manis ngemu madu. Badannyané kadi badan céléng. Eh, tenggelam ibu mesti bisa. Dan rambut dengan sama ngemu rine susu yang ke. Gue ngadenge kembang. Iya. Siapa ratu? Loh, Bang Kengkeng. Tadi gini kejambak. Eh, bungut cupit. Ayo lagi. Pau, né adané lengenan. Apa? Lengenan, lengen. Lengen. Kunci di rumah sing ngawang pakaian arjo. Né adané pakaian liku, nggih, Bunge. Niki pakaian liku, Bunge. Bunge. Né adané pakaian liku. Né adané gelungan. Né adané kuningan. Oh, bungut ciné gelungan né kuningan né sing langkir. Gelungan, kuningan, langkir, pedang siur, pujut. Bener, yang ini pujut sampai né pahang. Jadi di belakangnya kelulut. Ada masuk nawang apa? Né nawang. Ada yang gelung. Né ada gelungan, né ada badong. Oh. Né kebaya, né paling ageng, paling mahal, yang beli di 45.000. Nawang, ya. Da ja meremehkan nyaman cang uli Tabanan. Maksudnya gini? Yé, toko Nyoman sponsor. Oh, iya, iya. Yé, yang biasanya yang beli kebaya di TNC di 40.000. Di 100 sing TN minimal 300. Oh, nah, ini baru. 300, kan 200 setel. Sekarang né kebaya, né ada nangkil, né kulitnya ampo-ampo, né oncér. Apa nak wangi? Iya, né tawang. Né. Apa né? Nah, cenik takon nawang niki lamak, Bos, nggih. Bu, nggih, lamak, nggih. Onyang nawang né adané lamak. Oh. Yén cuma lima né apa mai, baru lamak. Wéh. Kenapa? Apa adané? Apa adané? Lamak. Oh, busan tari kebesaran masih nganggon lamak. Nganggo. Oh, tapi patuh, busan. Patuh. Hah? Patuh cara lamak sih adané. Ini misi moté lamak masih. Oh, mémén saya ngelah ini mah beringketan tapi saya misi moté. Kenapa misi? Misi bulu-bulu. Apa adané? Lepek. Beli nawang. Apa? Apa? Galang. Kemudian paling galang. Dikit dong, Mas. Apa? Dikit dong, Mas. Apa? Lepek. Beli. Lepek jangan dija. Oh, ngisi lepek nih. Apa? Kon bulu. Udah beli liu munyi. Liu munyi ngobrol janji. Jungklang jungkling mencintai. Udah beli mengingkari. Aduh, sakit hati ini. Alas. Udah nyai liu munyi. Ini Cen. Adi Krisna. Oh, Adi Krisna. Oh, Adi Krisna, Adi Krisna. Adi sing inget. Adi Krisna, adi. Adi Krisna. Tumben, adi tumben ini. Karena Adi Krisna mending. Oh. Oke, oke, oke. Adi Krisna, Adi Krisna. Adi, adi, adi judulnya Susi Sawati lah. Susi Sawati. Susi Sawati. Susi Sawati. Uning nadané sami Adi Krisna, penyanyi baru. Susi Sawati. Viral nih kau. Nanti yang mending nih. Paling mugi-mugi uning. Coba itu. Iya, iya. Ini baru. Baru nih, baru. Iya. Susi Sawati. Iya. Iya. Susi Sawati, Susi Sawati, Wati Susi Sa, Susi Sawati, Wati Susi Sa. Dia baca. Itu yang mana tuh? Wati Susi Sa, Susi Sa. Ada yang apa? Susi Sawati. Wati Susi Sa. Dia masih bisa menggending deh yang gitu. Bisa menggending. Ada yang mau saling sautin. Menggending saling sautin. Oh. Ada lagu deh, Asinan. Oh, ada Agung Ratu Sinan. Oh, ini kan. Oh, saling isi. Oke, oke. Kerja, kerja, kerja. Dadi anakmu wani ngelah tunangan cara Bangli. Dugas nganggurin pipi, iluh mapakaian seksi persis cara céléng maenci. Banyak rumahnya sepi, misi lampuné mati, iraga dadi sisi. Limai pakai jani, mumpung rumah jani sepi, jalan jani saling isi. Ketuk-ketuk, bayun Baliné jani, nepuk keling, ling, ling. Bang, bang, daripada nying Susi Sa, Susi Sawati. Ada nanto daripada Susi Sawati. Sini aku mau penyanyi ini kau ubah. Coba kedengar kali apa sambung. Aja, kedengar, anak. Kedengar, boy. Kedengar, kedengar. Nah, ulang, ulang, ulang. Ketuk-ketuk, bayun Baliné jani, nepuk keling, ling, ling. Oh, rezeki siap. Berat, berat, sendok, ling, ling, ling. Lima nandai. Adi nginang buka gedé sesapi, beli ngintip uling duri, kita dini misi tai. Adi Krisna. Sok. Susi Sawasi ké urus. Bang, bang, bang. Susi Sawasi ada, Bang. Masih apa dia lagi dua? Lirik lagu. Lirik. Bang, masih apa aja? Lirik. Sing apal aja lirik. Sing lirik. Li manut. Li manut. Mendur ini. Sing ada. Nih. Apa pinang? Ya, dia pinang ya. Apa pinang? Adi nginang. Bang, adi nginang, padahal apa yang gede ya? Adi nginang, adi pedang, adi pedang, adi pedang. Patut jadi Susi Sawasi gitu ya. Adi nginang, buku kudu Susi. Ma, ma, ma. Boleh begini. Ini adi nginang gitu tuh. Gini kan? Ayo kita menyanyikannya. Kadinginan, buka kaki sesapi, beli ngintip uli duur, yén adine gemai. Rasane wangi, pilaksanane ngajak beli, masih bisa sing isi. Sudah apa itu ya? Ini apa nih? Ini bisa-bisa saya. Aduh, jangan stres, jangan lupa aja lemah gini-gini, sekan ada. Itu kan ya, tadi apa? Hah? Tadi apa? Tadi apa? Ngomong di nebong kecekek, Cai. Manis. Ah, Pak Oyong. Cek sekelek-kelek cara barang mandung. Kenapa kalau di liku lu kencang? Eh, nu lu cang bagian cang. Eh, malu, orang dia cara bagian. Kalau liku. Ah, iya. Apa bagian dia sih bisa? Ini sih. Lu nak lihat kasih bang, sarung baju. Baju di tengah, baju kunang di sisi. Sebenarnya gitu yang suka kena kalau kencang tadi liku, edek nang igal sama kawan cang. Kade cica sing bisa ngigal liku, kade. Iya, itu udah sombong, edek nang sama. Boleh, boleh. Ini jegek jauh. Ini, ini. Kami sing ngigal, sing gending. Coba. Pusangane wek, ngek, ngek. Durusang, durusang, aduh, Bagong Istri. Rexona. Adi, Rexona. Nah, Rexona, gitu, nah. Nah. Susi Salandi. Ada. Benang balik rekam di pecah. Sing bakat pecah. Jelas aja pecah. Sing bakat pecah. Ibu. Ibu, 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 ibu. Ya. Mai, mai, mai. Ibu. Mai, mai. Aduh, ketua lima. Anaknya mau makan. Eh, adi gedé kéto, basangné kayak gitu. Hamil. Hah? Hamil. Kenapa jalannya kejepit gitu? Ini lato-latonya bergerak ya. Oh, ini hamil. Hamil. Berarti miut lah, batu rainya lah, nah. Berapa bulan? 40 tahun. 40 tahun. Kok lama sekali? Ya, anaknya soleh ini. Anaknya apa? Gajah anaknya. Kok gajah? Kok gajah? Ini tuh lelenya di sini. Duit, duit. Nama kamu siapa? Saya? Ratna. Ratna siapa? Ratna Ngali. Kenapa? Hah? Ini yang lapangan. Aduh, kan selalu beres, jelema orang. Malu, malu. Malu. Belum sipatnya kelihatan sana. Kenapa nggak dikuris? Ah, jangan dikuris. Kenapa? Abrasi nanti dia. Ayo, ngajeng dulu, ngajeng. Ini repot nih jelema nih. Mangkin dumun. Ah? Hah? Aduh, misalkan saya begini ada di rumah, akhirnya dibeliin macam-macam sama bapaknya. Apa beli ya? Wadah lembu. Cara anak istri. Masih bisa mending siap model. Jero istri sira ragane. Susi Sawati. Aja nih, topeng, ngap, sokir, nang udian apa bagian selesai ini. Dong sing tawang ada karya di sini. Eh, né mau ciri raga ngaturang ayah dengan sepenuh hati, dengan totalitas. Nak kéngkén yang penting ngidang ngibur semeton, pemedek, krama sareng sami. Bakti kepada linggih Ida Betara. Tetujon raga dini tu kéngkén. Iya. Banyak tetujon krama mai tu ngatur ayah bakti, tujuannya apa kan orang yang nunas ijo. Nunas ide ijo kedih, jani bo suud mabakti, suud mayadnya, hidang kedih pakenyung, niki mawasta yadnya mamargi antar. Nah, pangidih raga sareng sami, pesan daripada Parunana, pesan daripada Pak Putu Naler, iya. Prajuru Pura Naler, Dokter Bagus berpesan, ngiring sareng-sareng jaga kesehatan karena, iya, situasi sekarang cuaca tidak menentu. Yang kedua, betul, ngiring jaga keamanan, kebersihan, ketertiban sareng sami. Di pura, pasti raga puspa lulu makaca. Betul. Nanggo dini pedalem ngurus lulu. Betul. Dan sadar bersama. Betul. Ané paling utama, ngiring tetep jaga persekutuan raga sareng sami, bahwa prinsip hidup kita adalah Wasudewa Kutumbakam. Kita adalah saudara. Titiang itu rumah sudah topel. Ya, sudah. Titiang Gunung, titiang saudara. Sarengin antuk Wiwit Setiawan, Halo, Segemong, Metapora. Gentoran. Gentoran. Lungsur pamit, para parama.